إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا العظيم على كل حرف كنت بدل أبيدين ودهر عنكم من جميع المسلمين سبحان الله آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذكر tabarruk. Bab menyebutkan masalah mengambil barakah. Dalilu tabarruki ma baru badatin Nabi wahya Zainabu Jauzatu Abil As Ibn Rabi'. Dalil mengambil barakah itu meninggal paling besar anak perempuan daripada Nabi, yakni Zainab, istrinya Abil As Ibn Rabi'. Waqad ja'ala alaihi wasallam saubahu ba'da ghusliha. Dan Rasulullah mengambil atasnya akan pakaian anak beliau yang meninggal itu. Wakila wa qabala takfinaha, dan Nabi mencium itu kafannya itu anak Sidin Zainab, liyana laha barakata atharihi, supaya mencapai akan dia akan barakah daripada Rasulullah. Jadi Rasulullah mencium kafan anak Sidin tadi. Kenapa? Supaya anak Sidin itu dapat barakah dari Sidin. Jadi orang tabarruk nama ambil barakah itu sudah dikerjakan oleh Nabi kita atau Rasulullah SAW. Karena Fatimah itu bintu Asad Ummu Ali bin Abi Thalib adalah Fatimah anak Asad, mamanya Sayyidina Ali. Mamanya Sayyidina Ali yakni Fatimah bin Asad radhiyallahu anhu bimanzilatil minan nabi li'annaha rabbathu. Mamanya Sayyidina Ali itu menempati sebagai ibunya Rasulullah, karena mamanya Sayyidina Ali itulah yang memelihara Rasulullah. Karena mama Sidin itu memelihara Rasulullah. Wala mamatat kafanaha sallallahu alaihi wasallam bi qamisihi. Manakala mama Sayyidina Ali itu meninggal, maka Rasulullah mengkafani akan dia dengan baju gamis beliau. Dengan baju gamis beliau. Ya, dan kita biasa mengambil tabarruk apabila orang itu pernah umrah atau naik haji, apabila meninggal, karena baju umrahnya itu nang kain ihramnya itu nang dipakayakan sagan kapannya. Kenapa tujuan itu? Supaya mengambil barakah. Kafanaha bi gamisihi wattaja'a fi qabriha, dan Nabi sendiri yang membaringkannya di kuburannya. Wa al-hadha biyadi syarifah, dan Rasulullah memasukkan ke liang lahat dengan tangan Rasulullah yang mulia. Walaman sawwa laha turab, manakala sudah rata tanahnya. Laman sawwa, manakala sudah rata tanahnya. Suila andalika, lalu Sidin ditakuni masalah yang demikian itu. Albastuha litalbisa min siyabil jannah, kenapa aku beri pakaian dengan baju gamisku ya Rasulullah? Supaya dia nanti memakai pakaian dari surga. Tujuannya tabaruk tadi supaya ini mamaku, yakni mamanya Sidina Ali ini, Sidin masuk surga dengan berkat memakai baju gamisku. Nah, kita kan disuruh apabila kita meninggal, apa bekas-bekas orang soleh yang ada kita berisi, apakah misalnya baju gamis, ada kain, gak bekas pakaian orang soleh,
itu kirimakan andak di kapan kita. Kalau ada kain ihram itu bungkusakan lawan mayat kita. Lital bisa barakat. Lital bisa min siabil jannah wa taja'tu fi qabriha li ukhaffifa an dagtatal qabri. Kenapa aku ya Rasulullah nang menguburakannya supaya ringan daripada jepitan kubur. Artinya nang mamatak mayat itu cakakawa orang soleh. Cakana mematak mayat tadi. Tujuannya itu apa? Supaya ringan jepitan kubur. Innaha kanat asana khalqillahi son'an ila ba'da Abi Thalib. Ujar Rasulullah, ini ibuku ini mamanya Sidin Alin orang nang paling baik setelah laki Sidin yani abahku Abi Thalib. Orang nang paling baik. Karena kita disuruh oleh Rasulullah udhkuru mahasina mautakum, sebut oleh kebaikan orang yang sudah mati. Jadi kalau orang itu ada meninggal nang kita kisahkan kebaikan ia. Udhkuru mahasina mautakum, jangan nang kada baik lawan ia. Nang ia lagi bahari ini gawen kada baik, jangan dikisahkan. Kisahkan kisah inya nang baik-baik. Masih dini baik benar orangnya, kada pamandir orangnya, kada menyambati orangnya haur di rumah aja misalnya. Apa nang baik-baik lawan sidin itu nang kita kisahkan. Udhkuru mahasina mautakum, ingatakan olehmu, kisahkan olehmu nang baik-baik daripada orang nang sudah mati. Walaupun nang kada baiknya ada, tapi nang baiknya dikisahkan. Kada mungkin kalau manusia itu kada ada basic kebaikan sebuting pun, pasti ada. Apa kebaikan iya? An Utbah bin Malik As-Salimi qala kuntu a'ummu qaumi Bani Salim. Adalah aku ujar Utban gawian ma imami kaumku Bani Salim. Wa kana idza ja'at suyulu syaqqa alayya an atazawadiyan baini wa bainal masjid. Tiba-tiba datang banjir ujar Sidin, maka musyakat atasku melewati akan itu jurang antaraku dan antara masjid. Karena banjir lalu aku ngalih bana ujasin menyeberang masjid. Fa'ataitun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalu aku datangi Rasulullah ketika ada ke masjid karena banjir. Faqultu ya Rasulullah, inni yashukku alayya an attazahu. Rasulullah ulun sulit menyeberangi itu jurang karena banjir. Fa in ra'aita an ta'tiyani wa tusalli fi baiti makanan attakhidhuhu musalla. Kayak apa Rasulullah pendapat pian ulun menjadikan rumah ulun sebagai musalla. Karena kalau ulun datang ke masjid apabila datang banjir ulun kada kawa hendak jadi imam di sana, kada kawa. Qala if'an faja'ani ja'adil qada fahtasabtuhu ala khaziratin falamma dakhala lam yajlis hatta qala aina tuhibbu an tusalliya. Manakala besok hari Rasulullah itu datang kepadaku, lalu ujar Rasulullah, aina tuhibbu an tusalliya, mana engkau sukai engkau ini sembahyang, bi baitika, apakah di rumah engkau? Fa asyartu ilal maudhi alladhi usalli fihi fa shalla fihi rak'ataini.
Maka aku mengisyaratkan kepada tempat yang aku sembahyang padanya. Fasalla fihi raka'ataini, lalu sembahyanglah ia 2 rakaat. Maka sembahyanglah aku yang ditunjukkan oleh Rasulullah. Kamu menjadi Rasulullah sembahyang di situ dah. Karena tempat itu ditunjukkan Rasulullah, lalu aku jadi sedih yakin apabila Rasulullah menunjukkan tempatnya berarti tempat itu berberkat. Lalu aku sembahyang di situ 2 rakaat. Ya bagi idza ja'a waliyun minal awliya ila baitika, sepatutnya apabila datang seorang wali dari wali Allah ke rumah engkau, antat luba min yusalli fi makanin min baitika, hendaklah engkau minta supaya wali itu sembahyang di rumah engkau sekalipun 2 rakaat, ditaj'al musalla, dan jadikan bekas sembahyang wali itu sebagai musalla, tabarrukan bihi, supaya engkau mengambil barakah bihi, dengan dia. Kalau misalnya ada wali itu orang solid datang ke rumah kita, suruh sidin sembahyang di wadah kita, dan ketika sudah sidin sembahyangi, lalu itu ujar sin jadikan tempat nang disembahyangi itu sebagai musalla. Dulu biar pondokan di Matapura itu, jadi di Matapura itu kan di Masjid Al-Karomah itu ada tempat sembahyang apa, misalnya guru padang, sembahyang apa guru, sembahyang pokoknya guru-guruan tuh bila tuntung sembahyang Jumat, apabila kena sidin bulik, tempat nang bakas sidin sembahyang itu nah masing-masing orang menyembahyangi di situ. Nang bakas diduduki sidin tadi orang sembahyangan di situ. Karena tabarukan mengambil barokah. Mana orang-orang soleh misalnya sembahyang Jumat duduk suhun sidin di tihang di sini. Oh, ingatkan itu. Apabila sidin kena sudah pulih sembahyang Jumat itu kita situ duduk atau sembahyang. Mana tempat dudukan di masjid kita tahu aja ada orang soleh-soleh misalnya. Mana tempat duduk sidin? Kalau di Matapura itu dulu guru-guruan tuh masing-masing ada besi tempat duduk. Jadi habis tontong sembahyang Jumat, amin kedua itu orang bersalaman masing-masing mendatangi guru itu. Masing-masing bersalaman. Misalnya 10 ikong gurunya, 10 ikong itu juga didatangi. Karena orang lagi bahari itu masalah barokah mereka tahu. Jadi ketujuannya orang mengambil tabarukan itu, tabarukan dengan baik itu tangan orang soleh atau berkat itu orang soleh. Yang kayak kita juga tuh, kenapa kita naik haji itu kan di Raudhah, karena itu bekas Rasulullah. Seberatan kita tujuannya tabarukan mengambil barokah. Qala Anasun laqad ra'aytu salama wal halaku yahlifu, adalah aku melihat Rasulullah SAW tukang gunting itu menggunting rambut beliau, wa atapa bihi ashabuhu fama yuriduna an taqashatun illa fi yadi rajulin. Lalu rambut Rasulullah itu dibagi sidin lawan sahabat sidin, dan tidak ada sehelai rambut Rasulullah itu pun gugur di tanah. Kenapa? Karena masing-masing rambut Rasulullah itu dibagi oleh sahabat. Pernah Khalid bin Walid itu sidin perang, sidin bila perang itu pakai kopiah. Jadi waktu perang kopiah sidin itu gugur. Gugur tadi dilunjati sidin, dijatuh sidin, diambil sidin. Lalu sahabat nang lain bertakun, kenapa? Kopiah gugur ikam ambil, ikam jatuhi, ini perang. Ujar Khalid bin Walid, aku jadi menjatuhi di kopiah ini ada rambut Rasulullah. Karena ketika aku melihat rambut Rasulullah, ini rambut siapa? Ini rambut Rasulullah. Aku justru bila melihat rambut Rasulullah, lalu aku langsung baca salawat.
Karena di sini ada rambut Rasulullah. Orang menganggap ini rambut siapa? Rambut Rasulullah. Jadi tabarukan itu digawi oleh sahabat. Mereka mengambil Rasulullah, mengambil rambut Rasulullah. Karena sallallahu alaihi wasallam idza tawaddaa badara sahabat radhiyallahu ila wuduhi. Rasulullah apabila wudu, sahabat Rasulullah itu bersegera mengambil bekas air wudunya. Rasulullah apabila wudu, para sahabat itu bersegera mengambil bekas wudunya. Ya tabarrakuna bil ma'il ladzi massa a'dha'ahu. Mereka mengambil berkat dengan air yang menyentuh anggota tubuhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi banyu yang bekas kena tubuh Rasulullah itu waktu wudu diambil oleh sahabat. Apa mereka ambil? Ya tabarrakuna, mereka mengambil barokah. Wa kanu la yatanakhamu sallallahu alaihi wasallam nukhamatan illa dallaku biha ajsamahum. Ketika Rasulullah berludah atau berdahak, ketika sahabat itu melihat dahaknya itu, bekas dahak itu, mereka ambil dan mereka sapukan ke badan mereka itu. Mereka ambil dan mereka sapukan ke badan mereka itu. Wasaribat Ummu Aiman baulahu, bahkan pernah Ummu Aiman minum air kencingnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa Abu Thaibah al-hajim damahu, dan pernah Abu Thaibah tukang bekamnya Rasulullah itu meminum darahnya Rasulullah. Karena satu titik daripada darahnya Rasulullah masuk ke batang tubuh seseorang, api neraka itu tidak memakan. Itu satu titik, apalagi jadi bukuan. Dakara Sayyidil Habib Ali bin Muhammad Al-Haddad radhiyallahu anhu Syekh Ali Basirina sahiba Ismidil Ainain wa qala innahu kana faqihan hada tab'i wa kana yakrahu al-iltimasa bil kuburi wa nahwiha. Adalah menyebutkan Sayyidi Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Haddad adalah Syekh Ali Basirin, pengarang kitab Ismidil Ain, berkata ia sesungguhnya adalah ia orang ahli fikih, tajam tabiatnya, dan adalah ia benci menyentuh kubur untuk mengambil berkah dan seumpamanya. Artinya kalau ziarah kubur untuk menyentuh kubur atau lisan kubur Sidin tidak mau. Dulu pian itu di Bogor, di Empang, itu ada Hababah Sidin Syarifah, cakap sekitar ini. Sidin apabila ziarah ke kubur itu kai Sidin Sohibul Maqam di sana, Sidin itu langsung kan mencium ke nisan batu nisannya itu dicium Sidin. Jadi ada orang, kalau ada orang ziarah tuh mencium ke batu nisan, itu orang-orang nambah ilmu, karena mereka mengambil barokah dari orang soleh tadi, orang nambah makam tadi. Salah satu caranya mereka kadang-kadang menyentuh nisan kuburannya atau itu tanahnya. Wahadara data maratin, lalu Syekh Ali Basirin tersebut hadir satu kali ziarata ahadil awliya al-masyhur. Sidin hadir ziarah kepada salah seorang wali-wali yang masyhur di Daw'an, di kota Daw'an, ma'al Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdar, serta Habib Ahmad bin Muhammad Al-Muhdar. Wa akhadha al-Habibu syai'an minat turabi alladhi inda ra'sil qabri.
Maka Syekh Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Mudarris mengambil sesuatu tanah yang ada di higa kepalanya itu kubur tersebut, mengambil sedikit tanah kuburan wali tadi yang ada di higa kepala Sidin. Faqala sayyidi wa la'allahu qasada dzalika liyadhura madza yaqulu Syekh. Lalu berkatalah, ya Sayyidi, boleh jadi dia maksudnya untuk mendebat akan dia yang madza yaqulu Syekh. Qala Syekh ma dalilukum ya Habib Ahmad fi akhdhi dzalika. Nah, dan orang tadi Syekh Ali Basri untuk jawab, Syekh Habib Ahmad, apa dalilnya? Ya kata juga dalil terus. Apa dalil pen mengambil tanah di kuburan itu? Nah kayak pasukan wow aja tuh, apa aja gitu disuruh apa dalilnya? Jadi orang-orang gak tujuh mana dalilnya itu. Kita tidak perlu mencari dalil apabila pekerjaan itu baik. Kada perlu kita mengambil dalil atau mencari dalil baik Qur'annya, hadisnya apabila pekerjaan itu baik. Apabila pekerjaan itu baik, kada perlu dicari dalilnya. Kalau teman-teman cari dalil, misalnya membaca Qul Huwallahu Ahad ketika orang meninggal ada di kopi atau di kacang, misalnya baca Qul Huwallahu Ahad, misalnya mana dalilnya, ya kada perlu dicari karena enggak membaca Qul Huwallahu itu baik. Kada perlu dicari dalil hadisnya, dalil Qur'annya, misalnya apakah itu digawe oleh ulama, kada perlu mencari dalil. Artinya tadi setiap kebaikan yang kita kerjakan yang tidak perlu kita mencari dalil. Gawinnya baik. Tumat dalil dicari kahirannya, kada mencari dalil lalu kada menggawi ya. Ma dalilukum ya Habib Ahmad di akhir dzalika. Wa qala Habib Ahmad daliluna qauluhu ta'ala fa qabatnahu qabdatan min athari rasul. Dalilnya di Quran. Faqabat tu aku ambil akan itu segenggam sedikit daripada bekas Rasul. Dalilnya itu waktu Musa Samiri mengambil bekas jajakan apa? Jajakan itu kudanya malaikat Jibril, tanahnya itu diambil lalu dimasukkan ke patung anak unta, lalu anak unta itu berpandir. Itu dalilnya. Waya ala hadfi mudhafin ay hafiri khayli rasul. Pada syarafa al-hafiru wal khaylu wa turabu bi syarafihi alaihi salam. Maka si hafir yang mengambil dan kudanya dan tanah itu mendapat kemuliaan sebab yang menunggangi kudanya tersebut yakni malaikat Jibril. Jadi tanahnya tadi bekas jajakan kuda tadi kenapa diambil oleh Musa As-Samiri? Karena tanahnya itu berberkat. Jibril wal aulia bi tabiyah kadzalika, dan wali-wali itu pun mengikut seperti malaikat tersebut. Wa tabiyah artinya apa yang dijajak disentuh oleh para wali itu semuanya berberkat. Apa yang dijajak oleh para wali, yang disentuh para wali itu semuanya berberkat. Ada ulun dulu biar kalau malah jadi keraton kah, dua daba guru atau di Padang, wadah guru Padang, tempat sidin lewat ulun andaki itu saja dah ulun. Kena dijajak sidin, imbah dijajak sidin itu ulun ambil. Nang tempat sidin lewat tuh andaki kena saja dah. Dijajak sidin tuh ambil. Pokoknya kayak itu bang terus tempat-tempat. Kenapa tujuannya? Mengambil barokah. Kalau Abu Hurairah sidin apabila nuntut ilmu itu serupan sidin Ampar.
Jadi Mbah diampar apabila tuntung Rasulullah pengajian di Pulun Sidin. Lalu ditakuni sahabat, aku jasin memuntal ilmu Rasulullah. Kurang lagi baru itu gawian sahabat, artinya tabarukan itu mengambil barakah digawi oleh para sahabat. Hikayatun fi tabarruku bi atsari sholihin, ini hikayat cerita orang mengambil berkat dengan bekas-bekas orang soleh. Lama hadarat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu al-wafat, manakala Sayyidina Abu Bakar Siddiq hendak meninggal, qalat lahu Aisyah radhiyallahu anha, berkata Siti Aisyah radhiyallahu anha, bima nukafinuka ya abatah, bah dengan apa kami mengapani engkau. Faqala lahu fi saubi hadza alladzi kuntu usalli bihi khalfa Rasulillah, anu nakai kapani aku dengan bajuku ini, yang mana bajuku ini pernah aku sembahyang di belakang Rasulullah. Padahal pakai baju sidin juga, baju ini nakai aku pernah sembahyang di belakang Rasulullah. Ini kain kapanku. Kada kalau pang anu baju Rasulullah, kada baju kuning nang ku bawa sembahyang, nang aku pernah sembahyang di belakang Rasulullah. Sekelas apa itu? Sekelas Sayyidina Abu Bakar Sidin mengambil barokah. Kita kadalah. Faqala Aisyah radhiyallahu anha, ya abatah innahu qad bulia, baju pian ini bahaya sudah rabit. Ala nastari laka kafanan jadidan, caka kami nukarakan kapan nang hanya reja daripada baju pian ini bahaya. Faqala lo ya Aisyah innal hayya aula bil jadidi minal mayyit, ujar Abu Bakar, nang hidup lebih utama dengan nang hanyar daripada nang mati. Kada perlu aku sini lawan kain kapan nang hanyar, cukup baju kuning ini nang bekas aku sembahyang di belakang Rasulullah. Nah, kenapa sih mau ucap gitu? Karena sidin tabarukan, mengambil barakah dengan Rasulullah. Kayak kita dulu kan berapa banyak kita, artinya alhamdulillah umpat sembahyang berjamaah di belakang abah guru. Kan alhamdulillah tuh umpat gitu nah. Walaupun duduknya jauh misalnya. Berapa banyak kita mengambil barakah umpat menghadiri haulan sidin. Bajunya itu nang baju kah sabaratan itu tuh berkat beratan nang baju kita pakai waktu kita menghadiri acara haulan itu. Kan rancak kita dahulu bisa, kalau dulu biar di Odaba Guru tuh haulan apa seseman itu orang ajak membawa kain kapan. Jadi kain kapannya itu didudukinya sagan apa? Sagan kalau meninggal, kain kapan itu sebagai pembungkus. Kenapa? Karena ia pernah kain kapan tuh hadir di majlis wali. Niatnya apa? Tabarukan. Nah, kita alhamdulillah ada kesempatan ada acara haul besar daripada wali-wali Allah Ta'ala itu. Ada orang dulu macam-macam yang dibawanya, ada duit yang dibawanya, supaya apa? Duitnya itu berberkat. Duit. Kalau sebuah banyakin bawa di 1 juta di kantong di Anda. Kayak orang datang haji itu rancak ada Allah rialnya, mbak datang haji berbagi rial. Kenapa? Tujuan seberatan dari tabarukan. Kada ada tujuan yang lain, Pak. Lama mata Sayyiduna Abdullah bin Fakih Muqaddam, manakala meninggal Sayyiduna Abdullah bin Fakih Muqaddam, akhuhu Sayyiduna Alwi ra'a akhu Sayyiduna Alwi an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam, melihatlah saudara sidin yakni Sayyiduna Alwi Habib Alwi akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala lahu syub hadza saubun kafin Abdullah fihi,
Lalu tampil lawan Nabi, ujar Rasul, ambil ini pakaian kapani olehmu akan Abdullah dengan sanak engkau. Pantabah, lalu terbangun ia. Wa wujida asaubu, dan didapatilah pakaian itu indo di sisinya. Wa kupina bihi akhu Abdullah, dan dikapanilah dengan pakaian tersebut saudaranya Abdullah tadi. Artinya kain kapannya Habib Abdullah ini itu datang dari Rasulullah. Ini kapan ujar Rasulullah lawan kain ini nah. Maka Habib Alwi tadi termimpi Nabi Nyunina anu kain ini pakaian kapaniakan itu Habib Abdullah. Waktu bangun kainnya itu sudah ada karena mimpi lawan Rasulullah itu bujur. Mimpi lawan Rasulullah itu bujur, karena itulah kan untuk mimpi lawan Rasulullah itu urang-urangnya. Artinya kada sebaratan kita nih kau mimpi lawan Rasulullah itu kada sebaratan. Aku juga rancang tu mimpi Rasulullah kuring, tapi gawian kena bunguli orang. Berarti kada pernah mimpi Rasulullah nya, cakapnya pernah mimpi lawan Rasulullah. Kada ada lagi cakap bunguli orang, nyambati orang, mendustai orang, tu kada ada lagi lawannya. Kalau orang tu bujur mimpi lawan Rasulullah. Balagana anal Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu lama arsala qasidahu al-Imam Ahmad ibn Hajar bi annahu sayaqa'u fi mihnatin a'zamatin yakhlus minhu saliman, adalah sampai kabar kepada kami adalah Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu manakala ia mengirim akan utusannya kepada Imam Ahmad bin Hanbal, Ahmad Murid Sidin, bahwasanya akan terjadi ujian besar dengan Imam Ahmad, tapi ia selamat dari ujian tersebut, yakni masalatan halil Quran. Pernah terjadi pada zaman Imam Ahmad Sidin dihadapkan ada pertanyaan apakah Quran itu makhluk atau ghairu makhlukin. Palama akhbaru qasidu nazal Imam Ahmad lahu qamisahu. Jadi Sidin waktu itu ketika mengatakan Quran itu, jadi Sidin bukan makhluk, Sidin itu dicambuk oleh kerajaan. Tapi sudah dipadahkan oleh apa Imam Syafi'i guru Sidin, ikam kena dapat ujian besar, ikam kena akan ditakuni oleh khalifah masalah Quran itu makhluk atau kada, dan engkau selamat dari ujian tersebut. Ketika utusan Imam Syafi'i datang kepada Imam Ahmad, falamma akhbar qasidu nazal Imam Ahmad lahu qamisahu sururan, lalu mencabutlah Imam Ahmad akan baju gamis Sidin karena Sidin gembira, artinya dapat ujian tapi selamat. Lalu baju gamis Sidin tadi dicabut Sidin di kudumi Rasul Syafi'i, dengan datang utusan Imam Syafi'i. Pala maraja Rasul bil qamisi wa akhbara Asy-Syafi'i bihi qala lahu hal kana hadzal qamis ala jasadihi min ghairi ha'ilin. Lalu ujar utusan, ulun sudah mengisahkan Imam Ahmad ia dapat Sidin dapat ujian tapi selamat. Lalu Imam Ahmad menjulungi baju gamis ini, baju gamis ini dijulung Sidin segan pian. Lalu jadi Imam Syafi'i, apakah baju gamis ini dipakainya? Artinya bajunya ini langsung berikit di awak, kada balapik apa-apa, langsung apa di awak Sidin, di awak Imam Ahmad. Qala na'am, ujar utusan Sidin, ya langsung di awak tu Pak. Kalau Bang diambilkan di lemari kada langsung nang dipakai di awak, kada berikit di awak Sidin Bang, dijulung Sidin. Qala faqabbalahu al-Imam Asy-Syafi'i wa wada'a ala 'ainaihi. Lalu Imam Syafi'i mencium ke baju tersebut, padahal itu baju Imam Ahmad itu murid Sidin. Padahal itu murid Sidin, Sidin cium baju tersebut dan Sidin letakkan pulang di mata Sidin. Summa sabba 'alal ma'a fi ina'in, kemudian baju tadi dikubui Sidin lawan banyu. Baju Imam Ahmad tadi kubui Sidin lawan banyu.
warakopihi, kemudian sidin arakahu, sidin peras akan dia, summa asarahu bihi wadaqahu salatahu indahu fi qaruratin, lalu banyunya itu dianak sidin dalam botol, banyunya bekas perasan perahan baju Imam Ahmad tadi dibuat sidin dalam botol. Fakana qulu man marudha min asabi yursilu lahu syai'an min tilkal gusalah fa idza masabi jasadah ufiya min maradhihi li waqti. Lalu apabila ada sahabat-sahabat sidin Imam Syafi'i garing, maka banyu tadi dijulung sidin sedikit, disapukan ke awak lalu ampih garing. Itu jadi kalau misalnya mengambil barokah itu syirik, berarti Imam Syafi'i syirik. Padahal Imam Syafi'i sidin mengambil barokah. Jadi kalau orang ada mengatakan mengambil barokah itu syirik, berarti orang itu kada mengaji, kada menuntut ilmu. Sedangkan sekelas Imam Syafi'i sidin mengambil barokah daripada Imam Ahmad. Kita lah yang kada mengambil barokah lagi. Orang dulu biar kalau ada acara manakiban itu acara manakib itu ya, kalau ada di situ makanan, orang lagi bahar itu makan itu sing habis. Karena pada hakikatnya nang mahidang kita makanan, siapa nang kita bacakan manakibnya. Kalau saya seman, berarti nang menghidangkan makanan itu saya seman. Kadang-kadang makanan itu sisa di piring kita itu bersisa, apalagi kita andaki bekas kita berokok, bekas kita berokok tuh kita andaki di bekas makanan itu nggak ada lingis, cakalawan wadah-wadah nasinya pun habis. Ada kita kada bang, kita anggap itu nang kayak biasa aja juga. Jadi Imam Syafi'i tadi bekas perasan botol tadi, perasan baju sini bajunya Imam Ahmad, banyunya dibuat sini di botol. Siapa datang nang garing minta banyu, juluknya sidin. Ampih, orang nang garing itu apa aja garingnya? Bila datang di julung sidin itu ampih. Jadi kita sudah tahu Imam Syafi'i pun mengambil barokah. Jadi kita jangan ragu-ragu mengambil barokah itu orang-orang soleh. Ya Al-Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar ila indal Habib Abdullah bin Husain ibn Tahir بالمنزلة فقام إلى بيت الخلاء وكان عند باب المنزل نعال للحبيب عبد الله بن حسين فلما رأى الحبيب حسن قال هذه نعال الأخي عبد الله ولكننا نعلم رضاه فلبسها. Adalah datang Habib Hasan bin Saleh Al-Bahar ke wadah Habib Abdullah bin Husain ibn Tahir, maka berdirilah ia ke Baitul Khala, ke WC, dan adalah ketika di pintu tempat WC tersebut, rumah sidi tersebut ada sandal bagi Habib Abdullah bin Husain. Manakala melihat ia oleh Habib Hasan, maka ia berkata, ini sandal di sanaku yakni Abdullah, tetapinya kami tahu dia ridho, maka pala bisa maka memakailah Habib Hasan tersebut akan sandal tersebut. Walamma raja'a, mana kembali ia wajalasa dan duduk ia, qala lil Habib Abdullah, inna dakhalna ila baitil khala bini'a lika lama alimna ridhaka. Maka ketika ia duduk, berkata ia kepada Habib Abdullah, sungguhnya kami masuk ke Baitul Khala dengan membawa sandal engkau, karena kami tahu engkau ini ridho aja. Fa amara al Habib
Abdullah hina idin birabiha wa qala syaikhun masarijli Hasan ibn Saleh la yumkin an nada'ahu limithli dhalika da'uha bisunduki, letakkan olehmu akan dia bisunduk itu di peti. Lalu ketika itu bekas sandal yang dipakai apa oleh Habib Abdullah tersebut, oleh Habib Hasan tersebut, ujar Habib Abdullah, anu sandal yang bekas pian pakai ini ulun simpan di peti, karena ulun yakin sandal ulun yang pian pakai ini berberkat. Ulun simpan, kada hendak lagi ulun memakainya, ulun simpan, ulun jadiakan jangan bahasa ini pipi katulun. At-tabarruku min na'laini minal wali afdalu minhu bi ghairihima li annama yahmilani al-jussata kullaha, bahwasanya mengambil berkat dengan dua sandal daripada wali Allah Ta'ala. Artinya wali itu ada punya sandal, lalu kita ambil sandal tersebut tapi minta jopong lah, itu lebih afdal daripada kita mengambil dengan yang lainnya, karena keduanya sandal itu membawa akan badan wali tersebut, ulun ada pian dikirimi sandal Abah Guru, mana kandak yang ingat lagi mencari ada sandal sini kadingat lagi mandak sudah tuha nih, cari di mana jurang nih sandalnya. Jadi sandal mengambil barakah itu sandalnya wali lebih afdal daripada yang lain-lainnya. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim.